Tura Football League First Division-ni da·o kal·ani donga. Ian RML baksa Green Ward. Red jersey gangiparang RML, dakemina ia green nikatenga na·song. Ian Green Ward niangna. Toss ka·engaha. Sawa central ra·chengani ong·gen aro bachipak ong·gen. Da·o ma·sianggen. O, an·tangtang jechiko ra·a uchin ong·aia. RML, Green Ward. Green Ward, RML. O, Green Ward-rangni central ra·chengani hira. Ma·bachengjok. Ma·bachengjok. Yo, rikenga, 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 sapa? Ya. Hai, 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 hai. Ronaldo. Oh, bal·ba ga·suenga. RML, RML, RML. Woi, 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 woi. Oh. Out. Woi, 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 woi. Ayo. Namangenga, namangenga. Shoot napjok. Ayo. Galjok. Ayo. Yang nokni. Oh, keeper. Save ka·jok. Yang nok. Ayo. RML-ni out ka·atenga. Tarakade. Iyo. Rikengjok, rikengjok. RML-rang golsa cha·jokna. An·tangtangan gol chipang pilakta dakatanakon. Nikrikjajok. Ripengskarang re·baemina bisongko niplatmitingon man·at man·jok. Central-rang pilengjok ia. Na·songna mesokatna man·jajokne ripengskarang re·baani gimin bisongko niplate romitingo napanganakon. Ia Sunil ia. Na·songni namnikgipa. Ui. Sunil Chhetri. Garo Hills-ni local. Green Watch-rangan man·batenga robolkode. Offside na kendi robolkon ra·rikjajok ia. Green Watch-rang robol ra·angenga, Green Watch-rang golsa chibit ka·enga. Isong. Anga gol chipakon mesokatna man·jajok. Agan taiatenga. Gol chipakon mesokja nirang bua, soba sobarangde. Man·akode mesokatenga angaba. Kal·ade dol gnichinin namaenga. Da·o dipet draw draw ong·aha, golsa golsa man·grikaha. Gol chiptaigipa, RML-ni gol chipgipakoba mesokatna man·jajok anga. Kipal chini maiba shoot ka·atari napata. Kipalan kipal skako chipakta, gol chipakta dakaijok. Draw draw ong·aha. Namade nambatenga maiban. Green Watch-an nambatenga. Intang last-osa ma·sienok. Badiako amchotgen. Konalting namenga da·oba Green Watch-ni. Niatbo. Angni video ka·gija manderang betbete romitingosa napanga iaba robolba. Ei, ei, ei. Hai, hai, kal·bo hai. Soba sobarangde angko ka·o nangtainajok, gol chipako ninan football kal·ako nienga nemingna. Mesokatnara man·taijajok angaba. Ei, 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 ei. Number 7 Ronaldo ga·sua Green Watch-ni ra·sepsepatna man·a ia baita basakrangkode. Green Watch-rang ra·angtengjok, ra·angtengjok. No. Ei, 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 ra·sepangengjok. Ai, chipnok, aia. Ayo. Jok, Sunil. RML-rang ra·dobaskaengjok. Ye, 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 ye. Ai, uchiba, uchiba, sokrikenga bolde, naman dake dakosa, nigiparangba suk ong·a. Suenga. Nei, namjok, namjok, namjok. Sunil, Sunil, Sunil. Hai, Sunil Shetty. Sunil Chetri ma Sunil Shetty. Agana tai bejok. Wow. Ra·sepangengjok, ra·sepangengjok. Yu, man·jajok. Ayo. Ayo. Ya, yang jokon ai, ai bade. Ya, namjok, namjok. Yo, wangjanode. Yei. Ia nama ia ga·sua ia Ronaldo ia, ia nibo ia, ia. Wai, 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 chipkunok. Napjok. Iakode na·song nikgrika. Gol 2, gol 1. Ia, Sunil ro bol ra·e katbaenga. RML-rangba namaengaba, na. Ia, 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 Sunilni jao bol. Ai. Ye. Oh! Danang draw, draw hai. Ia, saba kal·arangde. Gol 2 2. Gol 2 2. Ian centre-rang tengjok. Rest ong·kujane. Gol 2, gol 2. Gol 2-gipakode mesokna man·jajok. Indiba gol 2-skakode mesokatna man·enga na·songna. Dolsa, dol gipinko chipgrikakomo. Oh. Yo, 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 ra·dong, ra·dong. Out kuatenga. Ei, Konal konde, Konal. Greenwood Konal teng·atenga. Ia kal·ade tip top. Ia. Ai, namangjok, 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 RML. Ayo. Wait, wait, wait. Ayo. Oh, rest ong·aha. De, rest baksa bisong gol 2 2 on·e mona draw draw ong·grikaha. Intang second half time-o mai ong·gen niangna.